Sraith Pictiúr 12. Sláinte na nÓg, Seachtain na Sláinte. An Luan a bhí ann. Ar a leathuair tar éis a 9 rinne an príomhoide fógraí an lae. Labhair sí leis na daltaí faoi imeachtaí na seachtaine. D'fhógair sí go mbeadh Seachtain na Sláinte ar siúl sa scoil an tseachtain sin. D'iarr sí ar na daltaí bheith ag smaoineamh ar chúrsaí sláinte. Mhol sí dóibh páirt a ghlacadh sna himeachtaí. D'eagraigh na daltaí a lán imeachtaí i rith na seachtaine. I measc na n-imeachtaí bhí cluiche sacair idir na daltaí agus na múinteoirí. Bhí an cluiche ar siúl tar éis scoile ar an gCéadaoin. D'fhreastail slua mór ar an gcluiche. Bhí an bua ag na daltaí agus bhí áthas an domhain orthu. Tar éis scoile eagraíodh ranganna aclaíochta sa halla spóirt. D'oscail daltaí san idirbhliain siopa bia sláintiúil ag am lóin. Dhíol siad úlla, iógart agus ceapairí ar arán donn lámhdhéanta. Cheap daltaí na hidirbhliana go raibh an iomarca mearbhia á ithe ag daoine óga an lae inniu. D'aontaigh na daltaí eile sa scoil leo. Cheannaigh siad lón ó siopa na hidirbhliana. Bhí na daltaí an-sásta leo féin. Bheartaigh na daltaí siúlóid urraithe a eagrú. Theastaigh uathu airgead a bhailiú chun trealamh spóirt a cheannach. Ghlac gach dalta sa scoil páirt sa tsiúlóid. Bhí aimsir álainn ann ar lá na siúlóide. Bhailigh siad a lán airgid. Tháinig cainteoir isteach chun labhairt leis na daltaí. Labhair sí leo faoi chúrsaí sláinte. Dúirt sí leo go raibh sé tábhachtach aire a thabhairt dá gcuid sláinte. Dúirt sí leo go mbíonn fadhbanna sláinte ag a lán daoine óga. Mhol sí dóibh labhairt le dochtúir nó traenálaí má tá siad buartha. Ag deireadh na seachtaine labhair an príomhoide le pobal na scoile. Mhol sí gach duine go hard na spéire. Dúirt sí go raibh sí fíorbhuíoch dóibh as a gcuid oibre i rith na seachtaine. Cheap sí go raibh seachtain den scoth acu. Mhol sí dóibh leanúint orthu ag tabhairt aire dá sláinte. Mar a deir an seanfhocal, i dtús na haicíde is fusa í a leigheas.